ar ddydd Nadolig adloniant i danio'r dychymyg. Un, dau, tri, iawn! Dathlu diri gyda Donad i'r Eidi. Ac yn dilyn Dona y perfformiad cyntaf yn Gymraeg o Pedr ar Blaidd gyda Rhys Ifans yn adrodd y stori. Yn gynnar un bore, dyma Pedr yn agor y giat ac yn mynd allan i'r cae mawr gwyrdd. Donad i'r Eidi, hapus rapus, a Pedr ar Blaidd, dydd Nadolig ar cyw.